President pa Khaipi le Kha Siangtho khutbetna tawh muak zenzen ni leh. Halleluiah. Hun pha ngahsak i biak Topa'n minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Satan in ah i biakpiaknate susia nuam in ah haksatna tutuam, buaina tutuamte tawh hong nawngkaisak nuam ta mah leh tuni in ah i biakpiaknate tatsat lo a, hong maban hong zomsak Topa tung lungdam kohna in khut beng zia dih tawng ei. Halleluiah. Amen. Khat veivei teh hih buaina tutuam, natna ahi zong, sihna ahi zong, a tutuam i tuak teh lasinna ah ahi zong, hih dan biakpiakna mi a pongman ngei sang a tawmzaw khat, a ngeina sang tawm khat, a koi dan hiam khat bat ciang ah ei a makaite peuh kitangsam i a le cih dan ahi zong mu tawh kithanem se a, ahi zongin ah hihte khempeuh pen leitung ahih manin ah haksatna sungpi mah a Topa hong tonpihna, Topa'n amah itna le amah hoihna hong kilangsak nuamzaw ahihna tunin a thak mimal kimin a phawk kimin Topa'n thupha hong piak hong pia ta hen. Kimeihset lah kul lo lel ahih teh i thu mah pan pah ciatciat leng mate. Ina, Tedim pau zong khat veivei suak ding, Teizang pau zong khat veivei suak ding. Tua pen kei kifit nai lo. Ziau le lai ve. Maw, Tedim pau a kisin, cihtak a kisin kei na, ang tu dong ciang pen hoih taka a Tedim pau, man taka pau siam nai lo kai cia tua pen kitel siam ding. Ken kei gen pen no na tel theih nang vua Kha Siangtho in nang sem ding hi cih pen kei ka upna hi. Amen. Tuni a kikup ding a Topa hong piak Pasian kammal Peter masa a lian 5, a neu 6, kilaptoh kum lai-a i thubulphuh hi maw? Tua hun pana hih tu sung teng zong pawlkhat ka phawk thak, pawlkhat ka na behlap toh om in ah, ahi zong tua hun pana hih kammalte le hih thute ka nuntakpih ciang, tu ciang pen hampha ngiat hi ing. Amen. Tua ahih manin ah kum nih kum thum sungah hih hamphatna lianpi tampi tak ka nuntakna mu ka hih manin tuni in zong limtakin thu na ngai in, kum nih kum sungin ah, kum thum sungin ah i nuntakna Topa kammal in hong lamdangsak zo hi cih pen ka upna hi. Halleluiah. Peter masa a lian 5, a neu 6. Pasian in ama hoihsak hun ciangin note hong laptoh theih nadingin a thahat Pasian khutnuai-ah kiniamkhiatin na om un. Halleluiah. Topa kammal khutbetna tawh pahtawi in mawk ziazia dih tawh hi. Amen. Amen. Lungdamna pawlkhat zong pulak nuam lai ing. Global Siammin tawh hi ta leh, keimah i mimal mahmah a zong maw tawh, hih khangno hun ah Pasian hoihna pulak kha den. Kei kicin man hi het lo in ah Topa hong hehpihna ka tungah, Topa hoihna ka tungah hong tung ngiat ahih manin makaite ahi zong, siate ahi zong tungah ka lungdamna tuni a thakin pulak nuam ing. Topa in a thakin thupha hong piaksak ta hen. Kiniamkhiatin ama hoihsak hun ciang, ei hoihsak hun hi lo, Topa hoihsak hun. Amen. Ei hoihsak hun ahih leh bel kingaklah baih hi, kingaklah sim thum hi. Ahi zongin ah ama hoihsak hun khat na om citciat hi. Tua ahih manin ah hih kammal pen kua nuntakna tungtawnin ah tha la khawm leng ut ka hiam cih leh Nehemiah maw? Nehemiah nuntakna tungtawn pan ah thusim pawlkhat lang hi hang. Amen. Zang ngiat ing. A za a thangah bek hi lo, zang ngiat ing. Amen. Nehemiah a lian 1, a neu 4. Hih thu ka zak ciangin tusukin ka kap niloh a, ni tampi sung antangin vantung Pasian kiangah thu ka ngen hi. Halleluiah. Nehemiah in hih kammal koi lai pana bang hanga hih kammal pulak hiam cih leh, Jerusalem kulhpi khempeuh pen kicim in ah kumpite, kumpi tutuamte khutnuai-ah, tu hun lai-in ah a diakin ah Babylon Nebuchadnezzar kumpipa'n susia ngawp mangin ah, a mite, mi khutnuai-ah a tan, sal ah a tan mang thu teng, Amah pen Susa khuapi sungah kumpipa i an huan meh bawl in ah, kumpipa nasem in ah innhuang sungah, kumpipa innhuang sungah a om khangno, Judah khangno khat hi. Sal a kiman mah hi amah zong. Hi in ah hih a sanggamte kiang pan a hih kicim mang hi, sia mang hi cih thu hong zak tak ciangin ah amah omna mun panin ah khukdin tusuk in ah kap niloh hi. Tuni in i Zomite sungah ki-itna, Jerusalem i cih pen thuman, peace, peace maw. A Mangpa zong en, no siam na tote, daihna maw, daihna, peace, peace. Topa'n telsiamsak ta hen. Kilemna, daihna cih, Pasian khuapi cih, thumanna cih hi in ah hih kulhpi teng kicip tak ciangin ah hih Nehemiah a omna mun, a zakna mun lian ah kap niloh, khitui luang niloh cih pen a nuntakna kimu ngiat hi. Amah i Lai Siangtho in gen ngiat hi. Tuni in i Zomi sungah ka et, hi ci-a ka mitkha ka vak tak ciangin ah zan in Pasuan no tawh limtan honpi khat kikum ing. Ki-itna kulhpite kicim ta hi. Thumanna kulhpite kicim ta. I kimakaih dan ahi zong i Zomi sungah khat i maipha muhnop man tawh kei hun sung, kei tam sung na lian min phatnopna tam lei ta. Hih thute hangin ah kha mangthangte, mi mangthangte limtakin kihonkhia zo nawn lo ahih manin ah, tua ahih manin ah hih thute hangin ah khitui luang a kap Pasian maipha zongin tun khangthakte Topa'n thupha hong pia ta hen. Tuni in nang zang nuam hi. Amen. Hih ki-itna kulhpite, thumanna kulhpite a ciang kik dingin tuni in nang na nuntakna hong zang nuam hi. Amen. Ka nuntakna ka pianthak zawh, ka pianthak khit 2015 kum sung buppi bang pen teci hong pang leng. 2015 kum buppi pen Sani ni antang thungen ka pai nak leh ni sut zing an ne ngiat lo ken. Zing an ne ngiat lo. Nitak dong, nitak an ne maw, zingsang antang tang suak. Ka nuntakna sungah Pasian itna thu ka phawk tak ciangin ah, aw, i thuman lohna, i cihtak zawh lohna leh i nuntakna Pasian itna i tel loh, tel takah i theih loh manin ah, a Pasian pen thei napi in i nuntakna ama vangliatna ahihna zah a muang thei lo, tel thei lo ahih manin ah, tu i tel theih loh hangin ah kihazatna, kilang neihna a om ahi ve. Amah muang khiukheu lelleng pen tu hazatna, kilang neihna, kihuatna, ki-elna cihte a om het lo hi zaw ahi ve. Amen. Tua hi ciah hih thute ka muh tak ciangin ah ka nuntakna, ka sanggam ka lawm teng zong vei ngei. Kha mangthang, hih Pasian itna a tel nai lote vei in ah ka nuntakna khitui luang in ah antangin thu ngen. 2015 kum khat sung tu dan a thu ngen ah a bei kuan lamte bel kiphatsakna ci hiam, kiletsakna hong lut leu ve, hawmthawh nopna lungsim dan khat hong lut ahi cia. Tua ciang kei le kei tel, ci mai leng lemsa leh lo. Pasian zong tu ciang tan khat, kawt khat, a cing dan khat a ka nuntakna ka teci pan nang khat a hong zangsak hi in um ing. In, ahi zong hih hunte ciangah pen ka nuntakna a kilamdang kheh, a kimu kheh khat zong om nai lo hi ve. Ahi zong tu ciang ka nuntakna ka nung et kik ciangin ah, tun Topa'n thupha hong pia in ah, Global Siam Ministry ci-in ah, lamet lohpi in lawm le ngual hoih tampi tak Topa'n neisak in ah, kha mangthang zong in ah ka nuntakna a kicing lo pepen, a siam lo pepen, Teizang pau, tua ka nasepna ka lawmte in pen, ka lawm Pa Tawng lah, a hun zang zel Pa Tawng lah Khuano pau, kei lah Teizang pau. U Cia Kapte pawl pen pongman a Tedim pau a pau setset ahi ve. In, nauteng gospel pai zel pen, ahi a thugen dingte gel pen, khat lah Khuano pau hi in ah, khat lah Teizang pau hi in ah, min tel thei mah hi a le ci e maw. Tu ci ciang bel kitel thei thei lel hi inteh, kipapai lel ahi teh. Amen. Kamphen pa hoih hi ci-in um ing. Amen. Halleluiah. Topa mai-ah kipsung in ah, khitui luang in ah, kha mangthang tengin, i pawlpi sungah thumanna a om nang, ki-itna a om nangin, thu ngen den in ah, veina tawh i nuntak nak leh. Amen. I nuntakna a lamdangpi a Topa'n na hoih hong musak lel hi. I kilam et lohna hong semsak hi. Amen. Khatna, veina maw. Veina lo tawh kigual zo thei lo. Veina in hong hatsak. Veina in lungkiasak lo. Veina in hong telsiamsak. Amen. Tua veina lungsim i neih nai kei a le zong pen ngen ding. Topa hong veisak in. Ka pawlpi a dingin a tavuan neihna ciang tawh a sem hi lo ding. Amen. Vei ngiat ding, koi munah ken mapang thei ding ka hiam maw? Tun kei bang ka nuntakna teci pang ning. Kei tu laitak i dinmun pen nang koi lai munah, koi lai pan munah om hiam cih pen thupi lo zaw hi ve. A kitangsamna koi lai-ah nang phih thei. Amen. A hana munah koi lai mun pan ken phih ing. Tu kai ka lungsim ah tu om hi lel. Hih lai hong a ding, ding in ah, diang ziahziah a Pasian min tawh mite makaih zuahzuah. Tu pen thupi mah, ahi hang ka lungsim ah tu pen utna lungsim om masa lo lel. Kei lungtang sungah pen ai om hiam cih leh, koi munte ah i pawlpi tun gentehna in antan thungetna nengah, humsel nengah, a kitangsamna a ha piante ah maw, a hanate ah citaktak a mapang hi zaw hi ve. Tu laitak zong, amen. Tu laitak zong pen i pawl tun tukum bang lian bang pen tha kong piak nop pen i pawlpi sungah, ya, nipi ni a a ding ing zaw deuh cih dan pian ang kitelkheh dan hi leh kilawm nungnung ang kisilkheh dan a bat leh a dan. In a kua teng telkheh hiam en dong ngom a huang e, ya, pakhai in a thei in cin. Ahi hang thanem o un. Amen. I lungtang sungah hih lai sani, khangno hun hong a, a makaih ing a Topan ong zang nuam hi cih dan a i lungsim ah tha lang. Tu pen a hun a cin tak ciang a Topan i lam et lohna lam kiu khat pan a maw, mite lakah maipha. Amen. Mite lakah maipha. Ei lam et lohna lam pang panin ah Topan ama hoihna tawh hong tuam ing hi zaw hi. Amen. Hih Lai Siangtho mun khat sim lai ning. Thunget den i a thupitna den in zong teci pang khin ning in ah. Thunget loh pen Pasian a heh dan. Zephaniah a lian, Zephaniah a lian, Zephaniah Lampial in a lian gelh kha keng ei, a lian gelh kha keng, a neu 6-na hi. A lian 1 hi ngel in teh. Na na etsak pak leu cin maw, a lian 1 hi ngel in ci ei. Zephaniah a lian 1 a neu 6 hi ngel in ci ei. Lampial in kei hong zui nawn lote, thudong dingin kei kiangah hong pai nawn lote ka susia ding hi, a ci hi. Amen. Tua ahih manin ah thungetna, amah kiangah thu dot, thu dong ngiat, thu ngen den cih pen Pasian in na deih ngiat hi. Amen. Tua ahih manin ah tua thu ngen den a i nuntakna tun pen, Daniel in ah ni khat in ah thumvei ta thu na ngen hi, ci a tangthu dan a gen a thupi nawn lo tuhun ciang. Amen. Kei in ni khat a bangtan thu ngen, bangzah Pasian tawh kiho cih thupi zaw ta. Amen. Halleluiah. Tua thupi mahmah hi. Hih thu pen tua tunung kha 10 kha pawl hi inteh. 10 a ni bel tel lian keng. Ka nuntakna tua kilo lian ahi cia ken na zang lian in ah. Tun bang pen nitak vai ka kal cianga pen ai teng awl hiam cih leh, tun ken nupi hun phiuh ta kai cianga Monday, Tuesday, Wednesday, tu teng bang pen ka vai kal sima, vai dang ka neih leh zong ka lup malilim a nai khat hun la ngiat. Amen. Nemtuam mahmah hi ei. Amen. Pasian thu i nelsuahna le i hansanna pen nemtuam mahmah in ah, Pasian i muanna zong khang in ah, i lungkimna zong khang ahi ve. Tun gentehna in, i tate hong bang dam lo, ahi hang a ki-awlmawh ngiat lo, i lawmnu tai bang heh kei. Amau taksa mi tawh et cianga heh kei, ahi hang et i lungtang sungah pen tua Pasian tawh kizom den le amah hihna tel sisem i cia. Hih pen kei a dingin a sia hi lo limlim hi. Amen. Tua cihtheihna lungtang pen i sungah hansanna, awlmawh lohna, natna, haksatna, buaina, innkuan sungah i tuak hangin ah hong nawk zosak ahi ve tua thungetna, Pasian tawh kizopna in maw. Amen. Amen. Kizom den ngiat ing hiang. Tua pen Zephaniah a lian 1 a neu 6 bel hi ngel in cin, a lian na gelh kha lo kei teh hong maisak un. Amen. Tun pen tua ka cih mah banah ei ut dan a Pasian kibia tawh kibang sang. Ei nopsak dan maw? Ang Pasian deih taktak ai le maw? I ut lohna lampi mah, i ut loh zawk, khat veivei i ut loh zawk lampi mah Pasian in nang sem, a sem ding ang deih hi. Amen. Lai Siangtho Matthew a lian 6, a lian 26, 39na. Tawmkhat pai lai-in leilakah bokin thu ngen a, Pa aw, ahi thei ding ahih leh, ahi thei ding ahih leh, hih thuak nading tawh hong kipelhsak in. Ahi zongin kei deihna bang hi loin, amen. Kei deihna bang hi loin nangma deihna bang hi zaw ta hen. Amen. Khat veivei teh ei utna lam zawk kiteel kha thei hi. Ahi zongin ah Topa Jesu in zong pen hih mun lian takah pen Topa Jesu in zong pen mihingte i mawhna khempeuh ken va thuak ning Pa aw ci-in ah vantung panin ah lungkim takah mihingte mawhna puangin ah mihingte i taksa mah hong puan hong paisuk hi mah hi. Ahi zong hih haksatna taktak le hih siatna taktak, vuakna satna taksa tawh hong thuak tak ciangin ah amah zong kihta veve ve. Taksa tawh thuak na teh, Pa aw, ahi theih ding a leh hih hai tawh hong kipelhsak in. Ahi zongin nangma deihna bang hi ta hen. Amen. Tunung i zan vak lai. Haksatna i pawlpi sungah tampi tuak. Up bolo pia i zan vak kipat ci ding ni le na sihna nawk ai ve. Ina tulai munah Sia Thang Bawi i a pa bang kei ka puk sitset ai ve. In i zan vak i schedule i ngel tak cia pen khangnote pawlkhat pen kei muh dan maw, kei muh dan lawp lo. Ut tuak lo kei. Ai hangah a tua dan lo a lah a kizo ding dan hi mel lo. Zawh dan ning ni pen ngel leng lah i pawlpi i schedule tampi tak kipiat ding. Tua lah kideih lo. Tua teh thu ngen inah a hoih pen ding mah ang kingel ci ni. Ahi zong hih hun lian laitakah pen ka lungtang sungah tua a tawpna khat hun hih lai-ah makaih kha kai ve chairman sem inah. Hih pen tua Topa Jesu hih tu dena kong gen pen. Hih tawh tha pia ding, ei ut dana Pasian na kisem lo in Pasian sungah, i pawlpi mite i muhna ah, i pawlpi i ai cing he, kipumkhatna, ahi zong lungdamna thu tangko a, inn khat khit inn khat thupha puak a i pai nang thu. Hihte khempeuh pen ei ut dan hi lo inah, Pasian deih dan tawh kituak taka pai a i ngual zawh nang hi. Tua inn khat khit inn khat thupha a piang hi inah, ei a ngual nuam, zanvak ngual nuam ciangin bekah kipai hi lo inah, thupha puak ngiat ing ahih manin ah, ei ut dan a kipai hi lo zaw hi, ei mahmah in i sungah cih dan a tha pia ngawp ing ci a, ka lungsim ah hong so ke. Ai hang a hun lem lo, tua ni pen Mungtawngte hong pai inah, a hun ka et ciang a nai cing to ta. Nai cing kei ta inah, gen nawn lo. Ahi zong tua ka pu lian nutsiat ni tak cia pen hih kammal lut le ve, ka sungah maw. Zanvak ding maw, vak lo ding cih pen haksa mahmah tai ve, tua mun san pan maw. Kei a dingah ka pu, ai hang kei hih makai a langlamah U Suan Bawi tawh, Pa Suan Bawi tawh maw, ko gel hi inah. Amah hong pai lo ding, amah pen hua lai-ah nau suak hi lailai. Haksa takpi a Pasian, aw, Pasian a ding hi, hih pen ci inah a langlamah makai ding om lo cia kei ut lo pipi a tua munah va pai kai ve. Khat veivei te maw, Pasian maipha i muh nop a leh ei ut bek kiteel thei lo, Pasian dong inah, Pasian tawh kizom leng pen amah hong deihsak zawk na om ai ve. Halleluiah. Tua hi leh maipha kingah hi, Pasian zong a lungdam hi cih tua gen nuam ing ei. Tua hi leh khatna thu ngen den ding, nihna veina tak tawh i sep a leh kinawk zo hi cih, thumna thumanna le cihtakna te tawh cih, hih Nehemiah mah amah i nuntakna pawlkhat i nguk nop pen a lian 2, Nehemiah a lian 2 a neu 2 pan maw. Amah in, cina lopi in bang hangin na maikhing ahi hiam? Na dahna khat om hi ding hi, hong ci hi. Tua ciangin lau mahmahna tawh kumpipa ka dawng a, kumpipa nungta tawntung in, ka pute ka pate a a kivuina khuapi siagawp a, a kongpite kangtum ahih ciangin maikhing loin bangci om thei ding ka hi hiam, ka ci hi. Tua ciangin kumpipa in, kei tungah bang hong ngen nuam na hi hiam, hong ci hi. Kei zong ka lungsim tawngah vantung Pasian kiangah thu ka ngen a, tua khit ciangin kumpipa dawngin, kumpipa, na lung a kim a dik na sak leh ka puahphat kik theih nading Judah gam sung ka pute ka pate a kivuina khuapi ah nong paisak nading kong thum hi, Topa aw, ka ci hi. Amen. Vantung laupi mah in ah vantung Pasian kiangah thu ngen hi. Hih Nehemiah pen a nuntakna i et ciangin ah ka deih pen, khatna, a sanggam, amah pen kumpipa inn sungah om ahih manin ah nek le dawn zong kicing lel khang hi. Kuamah lunghimawh kul khol lo le amah khom takin ah an nek tui dawn ciang pen kitasam khol lo khat, mi khat hi. Ahi zongin ah hih haksatna buaina khempeuh hong tuak tak ciangin ah khatna ah thu ngen den, veina tawh thu ngen den. A mipihte khual ngiat, minamte it ngiat cih pen a nuntakna kilang khe. Tua ciangin ah na nengno hih an huan meh bawl cih hong lel pen na nengno hi lai ve, hih tua i ngaihsut dan in maw. A sem neng, a mai dinmun tawh tua kulhpi cian tawh kisai vet lo hi ve, ngaihsun leng maw. A thu kisai vet lo. Ahi zongin ah a mai nuntakna hih pen a sanggam, a unau, a beh a phung, a minamte hih thu teng pian tak ciangin ah vei cihtan vei ahih manin ah amah hih munah kizang hi lel lai ve. Amen. Tua ahih manin ah khamangthangte, ki-itna kulhpite, i Zomi sungah ahi zong, i minam sungah, i makaih dante ahi zong, thuman lohnate i muh tak ciangin ah khitui luangin ah, pawlpi kitam aw i muh ciangin ah khitui luangin ah, aw hihte sungah a hang khat om hi, pawlpi kitam i cih pen a hang khat om hi lel lai ve. Kitelkhelhna hi lel lai ve. Sum le pai deihna pan pai maw, ahi leh za deihna, min le za deihna maw, mun kipiak nop lohna pan maw, kihazatna sung mah pan hong pai hi lel lai ve hihte khempeuh. Hihte khempeuh pen i zak i muh tak ciangin ah vei cihtan vei in ah thu ngen leng, Pasian in, vantung Pasian maipha na ngah phut ahih manin ah hih kumpipa maipha zong na ngah in ah a mai maikhing a, a maitai zawh lohna pen kumpipa lunghimawh tawm hi. Amen. I nuntakna pen mi hong lunghimawh tawm ing zah dongin ah Pasian mai i zong hiam? Amen. Amen. Ei le ei va kilak hi lo. Amah pen, ama sep ngei teng mah sem hi ve aw. Ahi hang kumpipa in pen maipha pia in ah bang hang hiam ci-in a thu dong hi. Aman zong pen laupi mah in ah vantung Pasian kiangah limtakin ah hi in ah thu ngen, thuman gen hi. Amen. Thumanna le citakna ci-in ken hih lai-ah kong lak pen thumanna le citak. Khat veivei teh hih pen kiniamkhiatna, thuman maw. Thumanna le citakna tawh a nungtate pen a kiniamkhiat na hi ngeinge hi ei. La hong maw. Kei bang nidang pen ka pianthak taktak ma, ka kiniamkhiat ma ci mai tawng ei. Ka sin sisim, ka sin sisim pen hih lai ka din tong tak ciang a, sin man melong in ah ci se ve. Sin man melong in ah ci sen, a taktu pen i kiletsakna lungtang a bei nai lo hi zaw ve. Thuman lo. A man taktak gen ngam lo. Topa in telsiamsak ta hen. Tua ciang la hong tha i ngah le pen hoih taka sin ing in ah, tua tuni a sangte dan a sa veuveu lel ing. Amen. I sak ciang min tha ngahsak ngiat ing. Halleluiah. Tua ding dan na hi zaw ve. En khat ve, sin man lo, limtak a taktak a kiniamkhiat in thuman gen leng pen maw, limtak a ka na sin in ah ka khelh khak leng, kei lam pangpan a hi thei pah tawp hi ci lel leng pen mi muhna a kiniamkhiat taktak hi zaw ve tu pen. Amen. Halleluiah. Meeting hong ciang ken tun, Sia Do Khup i a sermon khat ka etteh mah le thupi ka sak mah pen, Pa Thang Pau, SB Sang Pau in ah, hei leite, ko khuate hih tuak in zong hau, zong nei, zong zahtak huai. A pawlpi vuah upa sem hi in ah, upa sem tawntung khat hi in ah, amah gospel a pai ciang a pen maipha pia in ah, gospel hong Pasian na ing a kipiak kuaman i man sip loh laitak mah in ah ci. Maipha hong pia in ah, pawlpi pan a tuatuam huh nang ka ngah seh nang zong phutsak ci. A upa sep sungin maw. Tua ciang ah, siate pahtawi ni simin ah kei tua khoh le nektaih teng pen ngahsak den hi ci. Tua Pa Thang Pau in maw. Ngahsak den, kei lampang den hi ci. Forward, forward, tong forward, pawlpi hamphatnate ka ngah theihna in ah mangpanpih mah hi ci. 2002 hong kuam, a kum lian bel ken hong ciamteh nawn keng in ah, Zangkung hong tai kuan tak ciang ah ci, ka pawlpi bup vua biakinn a kilam laitak hi in ah, hih building tawh kisai sum le pai, manager budget a sem ing kua ci a, meeting zihziah. Pa Sang Pau la tu kum ciang a tam bei nai lo. Tua ciang ama maitang a kuaman kan kuat ngam lo hi lel lai ve. Hih building tawh kisai budget kuan zek ing, kuan zing vai hawm ing, sum le pai teng kuan zek ing ci a, a kitel tak ciang a Pa Thang Pau in a len lai ci a kuaman kan kuat ngam lo. Sia Do Khup ding to, ken kan kuat ci ngei ka ci ci. A hang pen amah kei a mi a en ka hi kei ci, a man maw. Hua lai-ah va pai ing in ah, Zangkung ah limtak a hua lai-ah khuasa nungtang khat in pen hi lai-ah leng leh van ing ci pen, hih ciang ciang pen ei sungah tavuan a la sei om lua ding hi ci. Kei tua thu tawh ken a kan kuat ka hi ci. Pa Thang Pau, SB Thang Pau pen khasia kei ci ve. A tung teng maw, a tel ma, khasia kei ci. A bang tel khial mahmah dan a ve. Ahi zah a ka panpih mi khat in kei bang hang a hih dan a mi mai-ah hong langpan hiam ci in ah khasia kei ci. A hang kum khat khit hong ciang pen a man zaw ahi lam a telte Sia Do Khup thupitna kilang pan. Halleluiah. Tua hi ciah kei hong tun meeting hong ve khat veve teh naupang hi kici nuam nawn lo. A thu a kigen ahi lam tel ta kai ciang a, a hoih zawng pawlpi nga, a hoih zawng a kalsuan dan ing, hi mailam a ing a saupi ing ahi a kei muh zawk ahi nak le kei pen ding to tautau a tun a kan kuat a kul teh kan kuat tautau hi ta kai ve. Amen. Tu dan a i nuntakna a thuman zaw, i kipumkhat theih zawk nang lampi a omte pen mi khat i maitang zak ta lo ing in ah thuman tak tawh. Amen. Halleluiah. Ken tu pen ka na nuntakpih mahmah hi. Nai 8. Tuni pen nai lang nauh ciah maw ei pawl? Nai lang nauh ciah hi maw i kipat? Minute 10 hong vik suk lai hi ngaw. Amen. Na za nuam lau hia? Amen. Tua pen ka na nuntakpih mahmah hi. Hih Japan te hong bang ken lung a ngai e. Pasian la um ngap lo a, ai ang hi zahta pil a hau hiam leitungah ci, tu sung teng ka na lung ngaihngaih leh. Hih Paunak a lian 3 a neu 3-na pan i sim ciang ah, na lungsim khempeuh tawh Topa muang inla nang theihna, hi lo, tua a tun ma hi. Tua teng, tua dena kong sim teng a tun ma. Thumanna le cihtakna khahsuah ngei kei na, na ngawng ah tuate awkin na lungtang tungah gelh in cih hi ven maw. Na lungsim khempeuh tawh Topa muang inla a cih ma a, tua gelh masa in ah ka ngaihsut te hi pen. A Pasian um kei kei ta leng zong limtakin thuman mahmah leng thupha a kingah ding dan ahi ve. Amen. Citak mahmah ding. Gentehna, nasep khawng zong laih pampam lo ding. Amen. Citak taka mu, hihna, hih tiuteu a sem ding. Amen. Tua pen thupi in um ing ei. Hih America ngam ah maw, sawmah khatte zong citak ding. Amen. Paunak a lian 3, 9-na le 10-na sim ning. Na neihsa le na anpal tawh Topa zahtak in. Tua hileh na ansalte an tawh kidim dinga beel dimletin lenggahzu na nei ding hi. A dimlet, mite hawng hawmkheh ziahziah, mite a dingin ah khamangthang hawng zong ziahziah, a tua dana mite a ding thupha a dimlet, a kidimlet kheng i ut le pen anpal. Amen. Khangnote, na part time hawng na sep uh ciang a pen anpal hawng khia ciauciau ing. Amen. I neihsate tawh thumanna le citakna tawh limtaka hih ding. Tua hi kei leh bang teng om ding hiam cih leh, khatvei teh i thuman taktak loh teh maw, i kamciam khawng i piak pahpah loh teh i pawlpi sung kisuanna om ahi ve. Ei pawlpi sung mah tun a min hong gen kei ning, pawlkhat pen tua kamciam khin in ah a pia kik lo pawlkhatte pen pawlpi sungah suakta lo, thanem mai ve. Keimah a mimal a ka theih maw, pawlpi a tuamtuam ah zong tua dan om tuak. Gospel hong paite maw. Tua hi ciangah thuman ngiat ding, i kamciam, Pasian tungah i kamciamte pen limtaka pia ding. Amen. I ciam khit nak leh lawptaka pia ding. Tua hi leh pen i lungsim suaktasak in ah i kha tha hong hatsak hi. I kha tha hong nelsak hi cih pen tua gen nuam ing ei. Amen. A lina, itna, itna. Itna nei cih pen a taktak a kiniamkhiatte na hi ei. In cih Lai Siangtho sim masak dan a maw. Itna nei i cihte pen a kiniamkhiatna hi. Piancil 50:19-na. Ahi hangin Joseph in amaute kiangah, lau kei un, kei Pasian za-ah om ka hiam? Note in ahih leh kei tungah a sia dingin na ngaihsun uh hi. Ahi hangin Pasian in tu-a mah bangin mi tampite a nuntak theihna a pian nadingin a hoih dingin a ngaihsut ahi hi. Halleluiah. Joseph pen, amah pen a sanggamten zuakin ah mi i telsa hi. Egypt ngamah kumpi vuanci tho in om hi. Ahi zongin ah a pa hong sih kuan tak ciangin ah a sanggam Reuben le a lawm a sanggam a tanau teng pen, hih i sanggam pan pen hun khat teh bang lo khat hong thuam kik kha leh cih dan lungsim ngaihsun ahih ciangin a pa kiangah, a pa i kammal ding a maw, a pa kammal ding dan a, hih na sanggamte, amau kam mah zangin a pa in a vaikhak dan a, hih na sanggamte, kei ka om nawn loh ciangin ah, kong sihsan khit ciangin ah bangmah cih kei in, cih dan khawngah amau thu bawl tawn thu va puak in ah hih thu Joseph in a zak ciang, kei Pasian za om ka hiam? Hih teng khempeuh a pian nangin ah, hih teng khempeuh mite i nuntakna a pian theihna in ah, kei hih dan pen Pasian ngelna hi zaw hi. Amen. Khatvei teh mite in hong simmawh, mite in hong zahpih, ahi lo leh mite in hong nehpih, hong zahkote khempeuh pen ei ngah i nuntakna ah, kalthak i suan nang, Pasian hoihna i muh zawk nang, mailamah ama thupha lianpi takin hong ngak ahi zawk lam a telkim in Topa'n thupha hong pia ta hen. Mite simmawh, mite zahpih le mite nehpih hong maimai ciang tawh nang puk vet lo ing. Amen. Tulsa khang, ZBCM of Tulsa te, khangnote, tua hi leh i nuntakna ah, itna tawh nungta in tua dan in ah telsiam leng maw, mi hong simmawhna, mi hong huiphanna, mi hong gensiatna te pen telsiam in ah, hih pen kei a dingah a hoih zaw khat, Pasian in ngelna nei hi cih pen tua thusim tawh nungta leng i nuntakna ah hong manpha mahmah ding hi. Amen. Halleluiah. Oh, minute 6 bang hi ta maw? Tawpna la sa nuam lai leng. Amen. Thu thum bang khe leng hoih in ci maw? Thu thum bang khe leng hoih in ci. Ina, thumanna, cihtakna, tua tan ciang i gen man pen a citak a thuman i cihte pen a taktak a lungsim kiniamkhiatte na hi zaw hi. Amen. Pasian a zahtakte na hi zaw hi. Itna nei in ah thu ngen den hing hiang mu taw. Tuate pen Pasian in a hun a cin ciangin ah lamsang in ah thupha piang hi cih. Tuni in ah, minute 8 le minute 10 ban man nuam i te maw? Tua zah cin in a za ngai mimal kim in Topa'n a thakin thupha hong piaksak ta hen. Thu thum gen man lo kai ve. Cian lai ai ve a taktak a maw? Ai ang kei hong gen dan bel siam lo lo, siam lo lo kai ciang a, hi zelzel thei lo maw? Ka gen nop dan khat a kei hong gen siam nai lo. Tua ahih manin ah mimal a za ngai mimal kim Topa'n a thakin thupha hong pia ta hen. Veina tawh nungta in vision nei in ah i nuntaknate, mite hong simmawhna, mite hong nuaisiat, nuainetna hong om leh zong pen Topa'n ka nuntakna ngelna nei hi. Joseph bangin ah ngelna nei hi. Na lian tampi hong semsak nuam hi zaw hi ci-in ah Pasian muangin tha la hiang. Amen. Khatvei teh i deihna mun, ei tua dena kong gen mah bangin ah i deihna mun, ei utna tan i tung pak loh ciangin ah kithanem thei a, hihte khempeuh pen, Joseph bangin nuntakna ci leng song a tan tak ciangin ah a song tanpih a lawmten, amau kiciamna ci mai leng, kumpipa huang sung na tun ciangin ah mangngilh ken maw a cih pen phawk vet loh, a phawk vet lohna a taktak hi leh a phawk vet lohna pen ama dingah a hoih zaw na hi ve. Mipil misiam khempeuh kisam, a muanhuai khempeuh kisam pi, kisam dikdek. Tua khit ciangah amah tung pan ai cia, tua mah hi leh pen, aw, nang hih ka mangkhiatsak hi, lungdam ei ci-in ah love gift neng khat pia ziau thei. Ahi zongin ah amah a kimangngilh cip tua mitphial siamte, aisan siamte, tua khempeuh a bei dong tak ciangah amah a kiphawk pan pen ama a dingah a kilapsang nading hi zaw hi ve. Amen. Tua ahih manin ah, Peter masa lian 5 neu 6 in ah a hun a cin ciang note hong laptoh theih nading a cih pen tua i nuntakna la ngiat a, i deihna tan, i utna tan i tun pak loh pen Pasian muanna nei zaw in ah thu ngen den in, veina tawh nungta in, thuman in, citakin, anpalte tawh Topa zahtak in ah hi leng i nuntakna ah a lamdang lawhcinna, a lamdang ama hoihna, a vangliatna le mite maipha, Pasian maipha ngah in ah i nuntakna a hun a cincian Topa'n lamsang hi. A za ngai mimal kim Topa'n thupha piaksak ta hen. Worship teng kahto inla, thu, dingto in thu ngen ziau ni. Pasuan no ana uai. Dingto in i vekpi in i lungsimte, tuni a i zak kammalte mate. Topa a taktak hi le bel Topa khe phungah a cih pen a sa nuam lei hi in ah, ahi zongin ah worship zong om lai. Koi a zong lem nuam lai teh, limtaka kisin lo lai maw tukal. Tua hi teh, kei a hun bel, kei lampang pana tua dan eng mah hi, cia na telsiam ung maw. Amen. Tuni pen nailang, i kipat nailang, i nauh ciah hang hi. Pakai pen a pawt lawt ngawp zong hipi lo hi. Deihsak taka thu ngen hi ci-in ah hong sangsiam un. Amen. I lungsimte kiap in ah, i khantoh nang, Pasian hopih in ah, Topa aw, kei hong kilamthaksak in, hong kiniamkhiatsak in, hong veisak in, itna hong neisak in, deidanna lungsimte hong neisak ko in, ci-in ah i lungsimte kiap in ah, a tawpna ken thungetna tawh hong khak ziau tong e. Halleluiah, Topa, tuni-in Topa, ka zak uh kammalte Topa nangma minthanna hi ngiat ta hen. Aw Topa, kote Topa kideihsak in ah Topa ka kipulak uh hangin ah Topa, kote in Topa ka kam un cin zo kei. Aw Topa, aw halleluiah, hasiara marabaka sidi di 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 di. Halleluiah, Topa na Kha Siangtho nang sem in Topa, hih pawlpi sungah kipumkhatna, ki-it kilemna, thumanna le cihtakna, lungduainate tawh Topa nangmah hong tuam inla, nangmah hoihna tawh Topa, nangmah itna tawh Topa na Kha Siangtho in nang sem inla Topa, na vangliatna tawh hong tuam in, nangmah hoihsak hun a cin ciangin, aw kote hoihsak hun hi lo, nangmah hoihsak hun a cin ciangin Topa, nangmah laptohna ka ngah nangun Topa, mihingte kilaptohna hi loin Topa, nangmah kiang pan hong pai, nangmah deihsak laptohna, lapsangnate ka ngah theih nangun Topa, nangman a thakin thupha hong pia inla, nangmah hoihnate tawh hong tuam ngiat ta in. Aw Topa, nangman na tate Topa, aw Topa, tuni-in Topa ka zak uh kammal om bangin ah Topa, aw Topa, ka anpalte uh, ka neihsate uh tawh nangmah hong zahtak a, thumanna tawh nungta in ah Topa, nangma ingin Topa, citpiaknate tawh nungta in, nangma ingin ah Topa, aw Topa, minamte in, Zomite ingin ah Topa, nungta in, khuasa in Topa, aw mite a ding thupha, nang a ding thupha, u sung nau sung a ding thupha, gam le lei a ding thupha hong hisak ngiat ta in. Halleluiah, Topa, tuni-in ah Topa ka kipulak uh kammalte khempeuh Topa nangman a mal a malin thupha hong piaksak inla, aw Topa, nangma mainawt kiniamkhiatin nangmah hong zahtak a, thumanna tawh, aw Topa, nungta ngiat, veina le lainatna tawh nungta ngiatin, vision-te nei in ah Topa, pawlpi a dingin ah Topa, a kitangsapna munte a hu velvel nuam na tate hong hisak ngiat ta in. Aw Topa, na tate, aw thuaksiamna, ngaksiamna hong pia inla, aw Topa, nangma hihna hong telsak ngiat ta in. Nangma hihna ka telna zaza un Topa, aw mite hong telsiamsak ing a, nangma hihna ka telna zaza un Topa, lungduaina hong pia ing hi Topa. Tuni-in nangmah hong tel zawsem nuam ung Topa, nangmah hong it zawsem nuam ung Topa. Nangma hoihsak hun cianga laptoh bek ka lungngulh uh hi Topa. Kote kilaptohna in Topa, sawt daih lo a sawt khan lo hi. Ahi zong Topa, nangma lapsangna le nangma i laptohna in Topa, a tawntung kimanga mi tampi in thupha hi ahih manin Topa, na tungah hihte khempeuh na hehpihna kong ngen uh hi. Na ta mimal kim a thakin thupha hong pia inla, tuni-a Topa a za, aw Topa, ka kipulak uh kammalte khempeuh a za a ngai mimal kimte a dingin thupha hong hisak ngiat ta in. Nong zawhpih hunte hang lungdam ko in leh ka neih lai uh Topa, aw khuai a sin nangte, praise and worship-te a kipan Topa nangman sathau nilhsak a, aw Topa nangman hong ompih ngiat a, zing cianga Topa phatna biakpiaknate a nuamsak ngiat ciangin Topa nangman hong ompih a thupha nong piak ing. Nong zawhpih hunte hang lungdam ko in Jesu min tawh thu ngen Topa Pasian aw.